Tere kõigile PÖFF TV vaatajatele! Mina olen saatejuht Karmen Karus ja kohe hakkame rääkima filmist Tsikoonia Tsikoonia, mis tähendab eesti keelde tõlgituna Valge toonekurg. Ja selle filmi tegijad ongi siin minu kõrval kohe olemas. Tere Liisa, Kaire ja Kristjan! Tervist! Te olete tulnud otse kinosaalist, teil oli just esilinastus. Mis need hetke emotsioonid on, kui te nägite enda tehtud filmi suurelt kinoekraanilt? Tegelikult väga huvitav oli vaadata suurelt ekraanilt seda lõpuks. Pärast kõiki neid tunde arvuti taga istudes ja seda filmi monteerides, siis suurelt ekraanilt seda filmi näha oli hoopis teine tunne kui väikselt arvutilt. Uhke oli vaadata, et lõpuks on jõudnud see kinoekraanile ja et teised saavad ka näha, mis me lõime. Et see tekiti sellise tunde, et nüüd see on päris, et see jõudis nagu meie silmist veel kaugemale. Ja väga, väga uhke oli. Teie film linastus noore filmitegija kategoorias ja Liisa ja Kaire, teie olite selle filmi režissöörid ja stsenaristid ka. Kui on nüüd mõni vaataja, kes ei ole seda filmi näinud, kas te oskate paari lausega kokku võtta, et mis selle filmi sisu on, millest see räägib? Film räägib siis vendlusest, kuidas kaotatakse endale kallis inimene, kuidas see mõjutab kogu inimese olekut ja olemust ja kuidas kõiki lähevalati plaanipäraselt toitsides siis seda puuduvat tükki tagasi. Ja inimese psühholoogia ja vendlus viidat. Miks te arvate, et on oluline rääkida nendest teemadest? No, tänapäeval on hästi aktuaalne vaimne tervis, nii et see võib kindlasti sellele tähelepanu. Ja ma arvan, et kõigile on tuttav kellegi või millegi kaotus ja siis sellega toime tulek. Ja praegu näiteks maailmas käivate sõdadega on selline kaotus, valu, läbi elamine hästi aktuaalne ja selle filmiga sai ka seda esile tuua. Ja absoluutselt. Ja Kristjan, sina olid selles filmis ka produtsent. Ja. Mis need sinu ülesanded olid, mille eest sina vastutasid? Noh, produtsendi amet on nagu tonne, et produtsent on nagu kuid kriimsilm ja teeme üheks ametit. Lisaks produtsendi tööle olin ma siis kohati ka kaamerakaks abis, kaameraveestel abis, heli tegin, transporti, siis skateringu, näitlejad kohale ja koju tagasi ja siis jah, seal kus vähe kaidat sain, seal laitsin, panin ka käe külge. Kas mingisugune ametipost jäi täitmata ka, et tulevikus filmi tehes tahaksid võibolla hoopis mingisuguses muus jah, kategoorias seal abis olla? Võibolla on see, et peaks näitleja soone käiku laskma, peaks näitlema hakkama. See võiks päris huvitav olla, et vahelduseks kaamera tagant kaamera ette ka tulla. See, ma arvan, et see mängiks, teeks mingi väga hea filmi. Kas sul on mõni kindel filmi žanr ka juba valmis mõeldud, et kus sa kindlasti tahaksid näidelda? Ma tean, et minus kuskil seisimas sügaval peitub komöödiapisik, et ma arvan, et see oleks suht vinge, kui mingi komöödiafilm oleks. No nii, Liisa ja Kaire, see oli väike vihje teile, et järgmisena tuleb siis mõni komöödia valmis kirjutada. Aga kui me nüüd võrdleme teie stsenaristi poolt ja režissööri poolt, siis kumb oli teie arvates keerukam? Ma ütleksin, et režissööri pool, sest kirjutades nagu me saime palju vabamalt seda teha, et meil on otseselt sugest survet peale, et nii selle aja jooksul peab see kõik olema tehtud, aga võtteplatsil esiteks me pidime jagama nagu oma vahel ära, et kelle sõna rohkem maksab ja kuidas me seda otsustame. Aga jah, stsenaariumi tehes oli nagu palju vabam see kuidagi. Ja ma nõustun siin Kairega, et stsenaarium tuli kuidagi nii ludinal ja meil oli nii, noh, kõik mõtted olid nii ühised, aga platsi peal me saime aru, et need mõtted ei olnud üldse ühised. Ja kui kaua aega teil läks selle stsenaariumi kirjutamise peale? Stsenaariumit me vist äkki kokku tegime paar kuud, kui nii paljugi. Kuu või kaks.
et stsenaariumi lõpp sai kirjutatud samal päeval, kui oli sinna Just filmile saatmise tähtaeg. No väga, väga nobedate näppudega siis sai see valmis tehtud. Pool päeva arvuti taga ja... Ei, see film oli hea siuke, et noh, stsenaariumiga läks nagu läks ja siis väga palju asju vajalt ei veel koha peal välja, mida muud moodi teha ja lõpuks noh, mõned stseenik kaotati ära. Aga film valmis sai ja siis täna esilinastus. Noh, eks filmidega kipub vahel ka niimoodi pileva. Aga vähemalt töö oli hea ja korralik sellegi poolest. Korralik, no see... Ta oli töö igatves. Ta oli töös kandis vilja, aga kas ta nüüd just nii puhas ja korralik? No alati saab lõpuni veel rohkem viimistleda ja viimistlema jäädagi, aga selles suhtes tehtud ta sai. Kui pikk see võtteperiood oli üldse kokku? Võtteperioodiga oli niimoodi, et alguses noh, pidid filmima üldse talvel seda filmi, siis pidime kevadel, lõpuks jõudsime augustikuusse, augustisse panime siis selle paika ja siis augustis pidi olema 4 päeva või 3, jah, 3 päeva. Ja siis sellest 3 päevast sai tegelikult lõpuks niimoodi, et tegime 2 päeva, sest et noh, juhtus asju, mida ei pidanud juhtuma. Nagu näiteks. Nagu filmidel ikka. Ja siis see on alastatud. Siis lõpuks jõudsime septembrisse, siis oli juba noh, 12 klass on juba ikka algus. Ei olnud veel nii hull, saime septembri kuu alguses siis üle nad ära filmida. Et koolis mingid probleeme ei tulnud sellega seoses, et õpetajad kõik kenasti arvestasid sellega, et... Ja meile tuldi vastu, kui... Tegelikult oli niimoodi, et me saime nagu õpetajad, noh, kuna meil mängib ka siis enda kooli õpetaja seal filmis, siis temaga me saime juba nagu selle suve lõpus nagu ära teha. Keda ta mängib seal filmis? Siis peategelase raviarst. Ja siis oligi see teema, et noh, saime septembris nagu valmis selle teha, sellepärast, et oligi, tegelikult vist filmisel nädala vahetus oli ka teha, et siis oligi niimoodi, et reede laupäev oli filmimine ja tegelikult õpetajad tulid vastu ja saime koolist vabastused, tegelikult oli päris huvitav. Aga kui me räägime selle loo algideest, siis kas selle te mõtlesite täiesti ise välja või te saite inspiraatsiooni kusagilt filmidest, raamatutest? No me mõtlesime ta nullist ise, aga konkreetselt kus ta sündis või mis moodi ta kokku tuli, me kumbki tegelikult ei oska öelda, sest see tuli niimoodi natuke naljaviluks kirjutama midagi kokku ja siis ta ei sahtlisse seisma kõigepealt ja siis mingi aeg võtsime uuesti välja ja siis mõtlesime, et panu veel ideid kokku ja siis Sikoonia valmis sai. Aga miks te panite ladina keelse pealkirja oma filmile? See kõlas ilusalt meie jaoks. See ei anna nagu kohe kõik ära, et sa pead nagu mõtlema, uurima, vaatama. Valge toonekurv oleks kuidagi nii lihtne või igav olnud. Et Sikoonia kõlas meile lihtsalt hästi. Aga mis roll on toonekurel üldse selles filmis? No seda ma arvan, et peab ise võibolla nägema, aga noh, kuna ma ei tea, kuidas filmi levina töötab, siis toonekurg on väga olulise rolliga. Ei, tegelikult see toonekurg oli nagu sümbol ka meil, ja, et toonekurgad täistavad siis taas sündi või miski sellist võibolla uurides. Ja, aga kui me räägime nüüd teistest inimestest, kes olid teie tiimis, siis kuidas te nemad leidsite? Tutvused. Tegelikult ma arvan, et see ei olnud isegi tutvused, vaid pigem oligi see, et me oleme kõik nagu, noh, kuna meil on nagu koolis olnud filmilaagrid, siis me olime juba nagu selle sama seltskonnaga nagu tuttavad. Ja siis oligi nagu, et me juba teadsime, kes mida nagu oskab ja siis oligi nagu lihtsam, sest tegelikult mind need kaks kaasasid ka produtsendiks niimoodi, et tulid enne eesti keele tundi ja ütlesid, et teeme filmi ja siis siin me oleme ja valmistan. Absoluutselt, aga kui me nüüd räägime teie kahe režissööri tööst, te natuke juba enne ka mainisite seda, kas seal esines ka mingisuguseid keerukohti veel või vastupidi, et teil oli oma vahel nii hea klapp, et ei, lihtsalt... vahepeal võtetel keerasime täielikult üldi. Oi. Äkkin meil suudnud samas ruumis peal. Me kõndisime eri suundades ja kõik ootasid veidike, mis seda asja saab, sest kumbki ei olnud vastuseid ja... Ja et mõlema isiksused võid väga tugevalt välja. Jah, see jah. Raadio saatsast palusid Kaire, siis vastas Liisa, et ma ei tea, kus ta on.
ja vastupidi. Ja siis lõpuks said kokku, lõpsid ära ja siis tegin film ära. No mul on hea meel, et te lõpuks ikkagi kõik koos siin olete. Ja jäite sõpradeks vaatamata sellele. Aga no, minnes siit nüüd natuke positiivsema teemaga edasi, et siis kas teil on ka mõningaid toredaid mälestusi sellest võtteperioodist? Ma ei tahaks niimoodi öelda, aga ma kardan, et esimesena tulevad kõik negatiivsed mälestused. Ma arvan, et me ikka oli positiivseid hetki. Kõik olid väga toetavad üksteise suhtes, kui läkski raskeks või kui nagu motivatsioon kadus, sest meil olid ju võtted, me tegime poole öön ikka vahepeal. Ja tegelikult esimene võttepäev oli tegelikult pidi teoorias vist kõige lühem olema alguses ja siis lõpuks oli niimoodi, et lõpetasime kell 3 öösel vist. Ja see oli natuke hull. Kell 8 hommikul, mis alustasime siis. Ja et hästi pikad võttepäevad olid ja siis oligi nagu see meeskonna vaim ja üksteise toetamine ja olemas olema. Ega jah, meeskonna vaim, seda suuditi ka üleval hoida, seal olid teatud isikud, kes seda tegid. Kes näiteks? No näiteks meie kallis, mis ta siis oli, režissööri abi või jah, Valeria. Ja kes tegi väga head tööd oma kõva äelega karjus ära. Sai täitsa aru, mis tegema pidi. Et kui midagi oli valesti ja kui Valeri välja ilmus, siis noh, sul pidi naeratus näkku tekima. Aga täna, kui teil oli esilinastus, seal olid ju kohal ka teised filmitegijad. Te nägite ka nende filme. Kuidas need teile meeldisid? Ma jah, tekis väga palju emotsioone. Alguses tundus, et nagu, et film on väga hea ja nüüd ma mõtlen, et noh, saaks alati kõvasti paremini. Aga tegelikult mulle teised filmid meeldisid tegelikult. Selles mõttes, et ma nagu neid võrdlema ei hakkaks võibolla. Aga kõigil on nagu mingi kindel idee, mingi kindel stsenaarium, kuidas nad asju peavad teha. Ja tegelikult tulemus on ilmselt olid kõik filmid nagu. Ja hästi huvitav näha, et kui palju erinevaid teid möödi mindi ja kuidas keegi mõtles ja kuidas see veel teostati. Sest noh, kui me oma filmi tegime, siis meil ongi hästi spetsiifiline seltskond, me mõtleme küllaltki sarnaselt, aga oligi tore näha, mida teised teevad. Aga praegu teie puhul oli tegemist ikkagi täiesti esimese filmi kogemusega? No tegelikult... Ei saa väita, et nagu teist esimene, võibolla esimene selles suhtes, et nagu esimene tõsine ja suurem projekt. Aga varasemalt oleme ka ikka filme teinud, et laagrite kaudu ja seal tegelikult seal esimest korda saimegi koostööd teha. Seal oli samamoodi, et mina teitsin esimest korda produtsendi rolli ja siis nemad... Ma olin tõsine ja olin järjepidevus. Aga kui me räägime teie eeskujudest filmimaailmas, siis kelle te oskaksite välja tuua? Mina võibolla kui nagu produtsentide poolt, siis võibolla James Cameron oleks nagu see, keda võiks nagu vaadata ja jälgida. Aga üleüldse siis kindlasti ma pean aus olema nüüd, et mul ei tule see nimi veel. Aga Marveli seeria kõik, kes on teinud näiteks Ämblik meie filmid ja mingid siuksid, et neid on nagu tegelikult on nagu seda huvitav vaadata, et eriti tegelikult mulle meeldinud siuksid, kes teevad nagu kõik kolm ametit, et ta on ise režissöör ja stsenarist, et see on hästi huvitav. Esimene nimi, mis mul vist praegu pähe tuleb, on Anna Hintz, just tema samus Anna Sasaarete filmi pärast, et väga ilus oli vaadata, kuidas ta oli lähenenud selle visuaalsele poolele ja ka sisu, et jah, hetkel tooks selle välja. Ma vist pean ka natuke Kaire vastus sinna rööma, et nõustun sellega. Aga Liisa ja Kaire, praegu te olite režissöörid, stsenaristid. Kas teil on võibolla mingi selline amet, mida teie tahaksite ise tulevikus veel proovida, kui satute mõnda filmi tegema? Võibolla operaatoride. Kaamerad pakuvad huvi. Ma ei tea, järjepidevus oli tore olla, kui võimalus tekiks, siis seletaks uuesti. Aga on ka mingi selline ametipost, mida kindlasti ei tahaks üldse teha? Heli ametipos. Need tunduvad kõige raskemad. Need tundus. Ma arvan, et ma räägin kõikile helimeeste eest, kui ma ütlen, et heli on saanud. Aga mõeldes veel korra teie filmi sõnumi peale, et sealt käivad ju läbi sellised teemad nagu peresuhted, vaimne tervis, suitsiid, noored, siis mis teie soovite, et vaatajad sellest filmist kõige enam kaasa võtaksid?
ma nagu ei oskagi öelda, mis see võib olla õige variant oleks, aga ma arvan, et pigem ongi see, et nagu see film ongi nagu mõeldud just see, et nagu avaldada seda vaimse tervise probleeme, mis see nagu mingi näiteks mida, mingi kaotus võib tekitada. Võibolla see siis äkki, et hoolitse endast ja hoia teisi, kes sulle lähedased on. Ja et mitte jääda üksi ja tükata nii-öelda eemale, vaid pigem jagada, mis toimub. Ja, et kui see film sai nüüd tehtud sellistel tõsistel teemadel, siis võibolla tulles siin nüüd alguse jutu juurde tagasi, et siis järgmisena võibolla liikuda rohkem sinna komöödias suhtes. Jah, ja. Seda võibolla mõeldav on, aga seda saame tulevikus teada. Aga te olete praegu ise lõpetamas 12. klassi. Millised on teie tulevikuplaanid? Kas tahate jääda filmi maastikule? Võib-olla ise alustada või ma teen jääb otsa. No, mina ikkagi tahaks proovida Tallinnasse BFM-i saada. Just mõtsin, et võiks siis produtsendi ameti kohale proovida. Aga kui tegelikult see läbi ei lähe, siis on nagu filminduses täiesti kaugel hoopis teissugune teema, näiteks nagu meditsiin. Ja see, noh, olen ka jalgpalliga hästi seotud, et võib-olla hakkaks siis nagu professionaalselt ka nagu treeneriks. Et kõik suksele. Valikut on ühesõna. Ka mina tahaksin BFM-i õppima minna, et siis oli erialale siis. Ja hetkel ma plaan B-d ei oska välja tuua. No mind tõmbab pigem pedagoogika, aga... Bioloogiapõtaja. Aga filmist päris võõraks ka jääda ei tahaks. Et äkki, kui noh, te õppima lähete, et äkki võtate mind ka siis ja teeme jälle midagi. No igal juhul suur aitäh, et te täna tulite siia minuga ja kõigi vaatajatega juttu rääkima. Ja palju edu teile tulevikus, mis iganes erialal siis. Aitäh, teile ka. Aitäh.